Melody. Dumba. Melody. Muri ndirimbo yitwa Munyakazi harimo ngo this is my destiny, my season, and that's my destiny. Yeah, thank you, Wonder why. Melody. Yo. Wambwiye akantu kuri Juno Kizigenza kuri indirimbo yasohoye ejo bundi. Juno Kizigenza nawe yashaka kurya lifting nk'abandi bose. Narabirebye mbona ari kubona abantu bakuru bari kurwana. Yinjira mu nzahurura n'igiti. 600 soldiers nungibira ikipe. Ariko wabonye ari nziza se basi. Iba ari nziza ariko yaraje muri ligi y'abandi baba. Tekereza ko n'abandi bantu bakuru bahunze. Urabona nka kwa kundi umwana abona ababyeyi bari kurwana akayinjira nko mu nzu agahururukana wenda nk'ikimamiyo kandi bamuhuriraho bakamukubita ko ari umwana. Ahubwo ashobora kumuhutaza. Voilà. Ariko mu miziki irebe. Man ndakubujije mwana. Nanjye mbonye abantu bari kurwana ngomba kubijyamo none se ko ni urugamba rega intambara ni nk'iyindi. Kuko Juno buri abahungu banje muzacunge neza uretse Kadeu umwihirinzi nawe uriya wikubita hasi. Ubushigenda akamajiju. None se nakabyina Amaji kuva wazi musigaye uvuga ubusama. Nzamase nawe uri gutema ibiti nuko bimeze. Nungange. Amajire kadukomeze tuganire. Yego. Kinyamwuga. Urumva muzacunga abantu bose babashapa hano bagendana n'ibihari n'ibigezweho. Biriya ngenda byemera ibintu bari abajene bakoze. Ni ibyanyabyo nanjye nakora nkabyo. Kubona aho trend iri kwerekeza ukajyana nayo. Urumva niba hari intambara wenda ya Tiger na 001 kubera icyo ari bo bonyine nanjye ngomba kuba ndimo nanjye ndundi mwana. Ibyo byakozwe na Kenny na Juno na Kade. Kade se yarabikoze? Kade nese. Amba Melody ndakubujije Kadene. Okay, babikoze ari batatu. Uwo wemeye wakoze ibintu bya vrai akaba profita muri battle ninde? Ni Juno yakoze cover ya Nyayo. Voilà. Juno yakoze cover ya Nyayo. Kuburyo nanjye irandirimo nani nsanzwe nanayizi. Ariko ibazo ko nasuye kuyumva nkabane nk'uyu murezi usanzwe yarantayemo neza ntarabyumvise imbere. Yababariye igihe cyanyacyo. Timing ni ikintu cy'ingenzi kumusani. Ugomba gutimingira igihe cyo gusorera indirimbo kabisa. Kandi ubu video abushyiraho umwanya.